Pastilah. Soalnya grafik di HP itu jauh banget dari TV, dari PC. Buatin aja dong ada buat. Nah, sampai HI pulang, masuk lagi sampai sana. Hiburanku gitu. Enak loh. Ingin nyoba sampai sekali aku pakai ini. Mau ketemu. Selamat mati Gigolo. Makanya. Hmm. Hmm. Gigolonya mati ya. Alhamdulillah. Watch out! Ada. Di kanan ada. Enggak. Gak punya smoke aku. Puterin dulu. Marked a location. Marked a location. Wait. Di sini ada ya? Marked a location. Hmm. Nggak salah. Smoke. Batu. Rumah. Salah semua. Supply-nya di sini nih. Watch out! Dari kanan yang gubuk ada. Masih. Marked a Marked location. Oke. Tengah. Sumpahnya sebentar. Watch out! Batong. Batong mana ya? Marked a location. Arah mana? Watch out! Gubuk depanku. Watch out! Marked a location. Kayak dulu ya. Hampir. Pincak kali. Belakang batu ya. Reload tadi.
Dia pakai MK ya, hati-hati. Ya, mau naik batunya nggak bisa lagi. Makanya batu bisa dinaikin. Nah. Anjing dari belakang. Tai belakang. Dari rumah. Watch out! Mana? Oh ya, terus. Dua orang. Nah, sini dulu aja, dekat dulu kalau masih ada. Oh, mana doang. Oke. Mereka nggak zona sih. Marked a location. Watch out! Hah? Watch out! Coba. Dah. Jangan pernah ngeperon. Kayak haki.